Hem arnam, hem pu arnam. KARDOM donatum, puthot welcome back lo lindok richo channel alam. Pini bangke ningkarong alam tak dolo, lapen kacuning ri alam pusitami dolo. Ningkarong alam mangke la pulo, ningkan isek pen Karbi. aRonbarim mamai, kitik pondo, lapen aningkan rang pusitami bipon verdo. Lasi non tami apor nang kelililo, Karbi aRonbarim mamai, ilitum kacetong dun kenang sa. Lapen eson bang kacuning ri kang tung, labang ke aRonbarim mamai along, kaci sorsa, kaci putot lapuson bang avedian nanggi. Nang litum ajat adurom kirimatum pusitami dun taco, lapen lang dun taco. Lapen non bang ki pirtheta ke chana por, munit ke chan, durom ke chana por pot, jat adurom pusitami doji, sitami ilitum ciputot nang ni. Lapen nilitum veskar biang long pen pusitami dongkam mukam long pen, kacisik kacidang lapuson ke tang, dolo lapsil nang litum labang so video le liang ita. Kacisik kacidang bang ke non tang kai kai lo dongkam mukam long labang ke kikan kacar litum lo. Hadak kikan kapak lang dunji apan Karbi aRonbarim mamai long. Labang ke dak non Charlie Boy tum lo kitang lo. Non bang ke Arleng tum labang si kasonnya. Apisi tum daloma. Dalodi. Nang charge lang na broma. Ada sa pahintan na din naman. Ada sa kan yang konsikan rapeji west is da muti pahintan. ka Charlie bang ke Chilong dada ilong Charlie rapet ke port di long le dela GP de dela pahintan ningge. si Charlie bibi Tawala nila mo. Ada sa pahintan. Ada daang nilang. Partner si Chunibo. Nilang ano palipan si Chunibo. Ada sa pahintan to. tu enang jimat tili la si dapat ceton lo konon ke Wang rumah. Ma bidena. Apat na chilong na rumah. Arleng ong dun Ada sa ilitung weskar biang long mate dongkam kam long ke kan ka Charlie mate aRonbarim along ke kan ka paklang dunji aphan kacisi kacedang tang alu pusi birta long lo lapen karbiang long arat aRonbarim ke kroy mate aRonbarim aphan aning ke hangatum kacetong dun peji aphan si nilihin pen chuning rilo athema arong tin pusi tame hem konglong pipon eji pusi arjulong lapen hadak ong dunga muluk mate lak isia muluk kacetong dia pan si ketan pangdak pon lapen ilitum kacetong dun etpo pusi nilihin pentami ning thelo aning kan mang son thak thak lapuson bipon verte ilitum teklem ke dam ke messenger pan kaching wai kaching sai ladak awar sai do pudonatum lasi ningarong lo CM Dr. Tulirama Phanta lapuson amai TV pon thega pot alang le phan churup piklo ilitum aprang ke lapuson amai dunlong le mate theklong le lapen la son ching wai long le sita non bang ke ilitum Dr. Tuliram ronghang aning keme kamat hapen ajok lapuson Karbi aRonbarim amai mate kapreka dhurom pusita me lapuson kaceto mate lapuson kachingro mamai bipon piklo lapen non bangke Karbi aRonbarim ke kroy mate aRonbarim aphan aning ke hang pik atum hansi kachingro mamai bipon odonatu lasi hadak ilitum kacethanang jike ke claim ke dam arna makam long kupisi ke claim ke dam nang jima lapen arna mamen lapuson si ilitum kacethanang jike nang so kaprek adhorom aphan kasorsa pon lapu bangke ilitum pave der nangji achema non ke pirthe masi ke chanlo munit ke chanlo lapen dhorom tame chan pik kaprek adhorom akinya dhorom apana dhorom pusje thak jamlo lasi hadak aning ke hang tumke nangke lang dun dumda duji aning ke hang tumke mo api phone along mobile along ke lang atum ta duji lasi kace sorsa pubang pavida nangi lasi sopanta tuning rilo labang so amai long kace tong dun eje pha lapen lani li video pusita me nang litum kaike nang kelang dun apot churup piklo lapen nang litum makimi tum dolang subscribe tum dolang pote nang litum subscribe kang den no lapen like comment bang tenerino ante do mi thak me KARDOM kurang thu